Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 26 tarík September 2023. Ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé oinno koum Mok ar Bormaye gorér ki, Rohingyaye gorér ki, yián beci zoruri. Zani rakón nan, ham te gorí no fariyum, hom se hom zani rakó, faida óibo. Atikká zodi búta dor mazé daru uçé kiyá, hétolla. 193án decór komiti, UN. UN e uggúa komiti banaiyé NUG r babote. Ar U Kyaw Moe Tun hoódde híbar, dase híbare UN e mani lon. En hoiyóre mani loibolla buli. Tóile manibó ne no manibó en hoiyóre uggúa komiti banaiyé. Decóitta ókkole ar NUG sorkare zodi hoiyé de, ódde óileyo, decóitta yó hoódde hétolla, U Kyaw Moe Tun re Bormar pablik sarbis hísabe NUG r torfótti gosí loonnan zoruri, ónora yián ekká gosí loo en hoódde. Hone, dase NUG sorkare U Kyaw Moe Tun hoódde Than Min Ji ziba ítara zeilla hoór endilla ar yá. UN or mazé fottí decór uggúa uggúa manúic táke, age U Kyaw Moe Tun hoódde íta accíl. Bormar torfótti Rohingyare kúb misá hotá añsá hoiyóre zalaiyé de tiyeri. Abke ítare manibó ne no manibó en hoiyóre báfibolla buli óre uggúa Credential Committee baindé. Credential Committee hoódde híbar mazé nouwan dec. Ítare manibó ne no manibó, yiánoré zasai basai goríbolla nouwan decór uggúa komiti. Amerika, Racia, Caina. Komiti baindé. Komiti ibár iye dase sumre goríbar thaim hañsá aiccé de hétolla. Mani loibolla buli ek ek dóilla boyan ókkol tuler. Ar Bormar maincór hal haliyot pablikor zanibolla UN ottí kobul gorón sa. Ziba uggúa Aung Thu Ren buli hoiyóre sai kounsile UN or mazé di raikké. Toi ítare yó mainte hoódde, pablikor torfótti hóbor faibolla ítare rakó tuáñra en hoódde. Manibó ne no manibó aijjó hoi no fari, yá manor nam beci zorurot en hoódde. Ó Rohingya guñça zattiya, hoçé asó tuáñra? Gorór ki? Giya, Rohingya tara naga de hobod ókkol ziín asé wá, ítara hoban, baiyer gusso baiye háilo, Mok Bormar duc ki? Ín baade añárattú ar honó ham nái. Mani, ekzonor gín arekzone bonnai gorón, ekzonor bonnai arekzone gorón, ekzonore arekzone haçón, marón, dóron, ín baade añárattú ham ki? Mok Bormar duc ki? Uti ziba tara nagaiye, íbar dóil óiye de mamala. Aijja beinna uggúa media ola uggúa honnó uggúa ye hoilé yó, añí bout din baade live ot aiccí. Ítara ítarare marer, hítara ítarare marer, RSO ye ARSA re marer, ARSA ye RSO re marer. Ó bekuf, honna asíl zi? Kemor mazé ARSA hoçé lop faiyós de tui? Eé? Aijja 3-4 bosór fán, 2019 or lóta kemotte ARSA loraite, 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 ARSA asé né kemot? Nai de no né. ARSA re bad diyé de hítare yó maror, beçiyaindore maror, zaga diyós buli hoi maror, fua kulor loiyé de ítare maror, ítar fuaindore maror, ek eza mari felor de no né. Eçe ar hoçé faibi? Tui abar ibá noiya gorí kitab uggúa hontí kúlili? Yían no hois, yían misá hotá. Ítara táile maitto. Tarare lof faibi de hoçé? Busidong, Rasidong, Mondu, Aikkaf, Meribum, Poktu, Patirkilla. Kiyá? Tarattú Bormát táa foredde. Kari sáb Cíterikkár. Hoçé moijjé, cóhid hoçé óiye, Cíterikkár kari sáb. Kari Mohibullah né ki nam hoiló de íba? Busidongor murammadé cóhid óiye dé. Tóile buzá zadde ARSA hoçé, Bormar kúle dofaye dofaye hoó dofa cóhid óiye. Kiyambongor Masailla Fara hoódde híyanor mazé ek dofa cóhid óiye. Ar uggúa de asé eçé Nemere Taine nai hoódde eçé, Onse Berere eçé héçe uggúa cóhid óiye, yá hodún de. Tóile ARSA Bormat, Bangladecót kemot no, ei hísafe buzá no za. Táileyó honikiyé zul tul háiye dé híin óibo dé. Zul háileyó fáñcit za manúic. Zodi zul háiye dé óileyó híinottú yó ziyól háça foré. Héndilla zodi se ARSAr nam di, uikkár nam di, ikkár nam diyóre zodi se héndilla kessú bongsong goijjé dé óile hítara duk fadde. Na okule, na ekule. Kiyá uçíyo nam zikir kiccú leká nái, eçé ítara tái no farer, age dóñk tóñk diyó dé háiye dé, ei hísabor uore, héin loibo dé. Bazai no dis duniyaginore, aib. Aibor hotá no hoóis. Koumolla sinta lager, sinta gor. Tóile gúñça koum tíaiyé uggúa manúic zaga yíanot dibolla saádde, Ruáingga ókkol tuáñra hoçé? Tuáñralla ham goríbolla nomainda banaiyé dé 57 decé íin hoçé? Tuáñrare aijja, Dhoktor Wakaruddin sáb mori giyé, Allah rahámot gorók, bálai gorók, burai gorók, sáta nata laça-gaça hók, ocubida nái. Toi híba mori giyé óiloti ebbor óte no for hóbor. Uato híbaye sáta nata laça-gaça óile kiccú hoitó mazé miyale. Yat ebbere híinottú dá bon. Zu asé né? Honókkán kiccú goríbar zu asé né? Nái. Din bodin tuáñrar átottí hók zargói dé. Tuáñra entezar goródde hók loibolla honikiyé loi dilé. Fottí din. Fottí dinor hóboror mazé héndilla. Toleng goróinna hodún manúic uiththé, mani, de asé, self defense goróinna hodún manúic Ruáingga koumottú uiththé, ítara no gorér, entezar gorédde. Oto nam fúnodde no niya, no gorér, entezar gorér. Tarattú uggúa manúic ó no more. No gorér, entezar gorédde. Apke kucíc goró. Mok koum zendilla din bodin hítarar gán, ítara hoódde ya age 75 fisót accíl añárar hókumot, ya 80 fisót ya añára hókum gorídde. En hoiyóre din bodin zendilla kontrol gorér, tuáñrattú héndilla, azzu goró, Allattú mago, azzu goró, homse hom niyotor mazé rakó. Kiyá? E ham gorá loi, endilla báttua ham gorá loi, báte báte gorá loiyóre azad ar hók honó ekkán faibar zu nái. Agor faiyó dé óileyó goltir sáñte. Kiyá? Foolore bice no uda, bekufore manike no cók en hoódde, na Ruáingga fool, na bekuf. Fooló nái, bekufó nái. Étella bicóu no udar, bicóu no dórer, manikeu no far. Baki kucíc goró, umikkar halotoré buzíyoré. Beci hóraf halot soledde. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.